Angko man·dikatnasa am·ejokone babade. Hai Francis, anga nang·na room-ko mesokna. Hao bag-rangko donbo, ian nang·na palang. Walo kenode okamaibo. De walnamne, name tusibo. Mai dakgipa mandekon babara rimbajok. Na·ara maina ianona re·bajringa? Gisikni gita kusiniko man·na anga ianona re·bajringa. Angaba ianona re·bajringode Gisikni kusinirangko man·genma? Na·aba Gisikni gita kusiniko man·gen. Indiba Isolo bi·na nanggen. De indakode angnaba Isolo bi·na skibo. Hai re·babo. O Gitel, na·a chingna kakketgipa ka·tongrangko on·pabo. Chingko pangnan kakketgipa ripengrang ong·na gita dakchakbo. Siaona kingking chingko chel·grikatpanabe. Nang·ni bilo chinga pilakkon dakna am·gen. Amen. Cha·anikode ra·bajajok mama. Nangjawa, chararan chu·onggen. Biljenkoba knasingsing dakengane bang·en. Maikosa mama? Nang·kora jik rimbana am·engjokne knaengade. Jaorangni bu·arangko mama. Mako dake cha·naha rimbanoaming. Acha de ong·aigen. De na·a wanchiko mi bijak songna dakchakebo. De ong·aigen mama. Wanchima na·ara Francisni giminra maiko chanchia? Ha? Francisara mandede tik ong·ama? Tik ong·ama ong·jama, na·an mamata ong·ani gimin ma·sigen da·nang? Angni nikaniode mandede tikan donga, aro lekkaba man·a. Mandede tik donga. Indiba mi bang·e cha·na bon·akon? Aiao na·aba, dal·drobaenggipa bi·sa ong·e, mikode kragitan cha·na nanggenba. Angade biko mingsa chanchia gnangchim. Biade angni gritang je·et. Biko an·chingni demechikna tik ka·e on·ora namjaoma? Angade ma·sipaja ukode. Na·an pagipa ong·e gimikkon ma·sia. Oe, ong·ade ong·a, indiba nang·chi sing·chenge ra·na nanggenba. Nang demechika namnikpajawa? Aia wanchipa, da·alde bachinasa? O, ianonan. Jisu rasong, Father. Hai, Jisuna rasong. Nang·ming on·tisa golpo dongnasa re·baachim, Father. Hai, indide office-chi. Hai. De aganbo wanchipa, mai golpo? Angni gritang Francis-ni ma·gipa pagipade dongjaha, Father. Biade bilongen namgipa bi·sa ong·a. Bini future-ko nosto ka·nade sikjaenga anga. Acha, biara an·chingni parish-nianma? Oe, Father, biade an·chingni parish-nian. Da·ora biara saming dongenga? Da·ode bia angmingan dongenga. Indakemingna mingsa? Biara gilja re·nara gisik nangama? Oe, Father, giljade Robibar changatin re·engachim, biade. Nang·ming dongnade biara kusi ong·aiakonba? Kuside ong·aia, Father. Indiba angasa bina chu·onga gita kusiniko on·na man·janaba donga. Acha, uade ja·manni kattasa. Da·ode bia nang·ming dongen poraichina. Ja·mano bia matric-o namgipa marks-rangko man·e pass ka·ode, anga biko Chennai-chi poraina watatgen. Jajrengnabe, wanchipa. Nambegen, Father. Angaba ukon aganna miksonge dongengachim. Da·ode bia angmingan donge poraichina. Oe, uan namgen wanchipa. Hai, cha cup-sa ringna. Mitela, Father, anga ta·rake re·na nangenga, ja·mano re·bataigen. Mai, emergency kam dongama? Oe, Father, on·titi emergency kam donga. Nang gritangko mikkang Robibalo gilja re·bajoko angko grongna gita aganbo. Amde, man·aigen, Father. De, mitela, Father. Am, name re·angchimbo. De. Am. Iano namgen de asongna. Aiao, ia biapde indakpile an·sengamo. Pringante re·bae rona man·ode namgenkon. Am. Oe namgenchimba. An·ching free ong·ode re·bae rona man·aigenba. Sawa re·baengasai? O, Kangrak Sabera. Namengakonba. O, namengaba. Ian angni ripeng Kangrak. Biade Shillongo PhD dakenga. O, namenga. Namengaba. Nice to meet you. Thank you. Ian, mija angni nang·na agangipa mande. O, mandede silkala. De, namjok. Bano poraienga? Angade Saint Pio Higher Secondary School-o poraienga. De, na·song golpoengakon. Anga on·tisa uchi re·angkuna, da·on re·bapilgen. Aia, na·aba golpon matchotkuja simba.